Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya 5 tarík Ogost, mongolbar, 8 mac 2025. Añárar moto háziri, añára Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttun. Kessú añárar Busidong Mondu asé dé Ruáingga koumoré ekkán information dita mone hoór añára Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttun. Toi kessú Arkanor ar kessú hotá ókkol hoibólla saidde añárar Ruáingga koum beggúnor gór ziín Arkanor mazé táki goi taráre hás gorí hon hotá buli hoilé, ziyán ehón militariye ziyán Arkanoré 90 dinor bútore añára wafes kobza goríyore ainnúm. Te kessú ehón militariye 4 tarík Ogostor din kessú tará maranor zoriya, tará kessú information ókkol niyolor zoriya, ziín e zalem terrorist group zibá asé ibár kessú Mok hínor torfóttun añárar Ruáingga koumoré zulúm goijjíl dé yáka. Tará zulúm gorá bái, tarár fuzi óra tá añárar Ruáingga koumoré zulúm gorá bái baade. Toi ehón zulúm gorá bái baade zibá Min Aung Hlaing government military zibá asé ibá kessú 90 dinor bútore añárar decóre wafes kobza goijjúm buli hoiyóre kessú information ekkán sára duniyaré ki gorí statement niyalai diyé officially. Híyanor torfóttun statement yían zettó niyalai diyé, eittún zendilla faní sára mas zendilla dórfora héndilla ítarar maa baf ziín furana Mok, ziín noya nafalok, ziín giyé Indiyattú giyé, Bador Monottú buli hoiyóre giyé, iínottú ehón dórfarani biyaram óiye. Ziín añárar Ruáingga koumottú mal ókkol hári hári loil, híin ehón tará sung gorí añárar Ruáingga koumoré añára iín besi félaiyum, tuáñra iín loiba né? Iín goríyore tará ki gorér? Ruáingga koumoré besar dam ókkol fúnai dir. Hás gorí aññí Ruáingga koum Arkanot zitará asó ítaráre aññí ekkán information didde, onorá honódin, honódin mal iín wafes nokiniba. Onorá zodi kinódde óite gile onorá tiañ foicágún ítará loi zeb gorí tará otóba Nepal, Bador Mon, Indiya, ítará tiañgún loiyóre dec iínot, Cinat, héçe héçe tará góli zaibói, góli baade ítará tiañ iín loiyóre ekzuri háibo. Onorá añáráttu zendilla aibár cómot mal Moge zendilla no kine, onorá belkúl héndilla gorí no kiniba mal iín. Onorá tiañ foicágún onorá luksán no goríba. Ítarattún diya foredde óite gile maana eéte eéte eriyóre diya foribó de. Kintu ítara eé dahañti goijjé de zalem Mok ókkole. Tátala aññí onoráre kessú ekkán ODB voice loi háziri. Hás gorí farodde óite gile añárar YouTube channel ibáre onorá subscribe gorí rakíba. Ar uggúa báiyor hañsé añárar hóbora hóbori share gorí diba. Ar kessú farodde óite gile añárar fúañti cámil táiba buli acá gorí. Aziya goru sóol beggín hári loi, odíkar hári loi, nijjattún zulúm gorí maiyafuaindóre foijjónto bañdi banai raikké dé. Gozzo boinna hoó de yáñçe, ziyólhána bañdi yáñçe maiyafuain foijjónto tará bou banai raikké dé. Iín maincóttun gairot giyói de no né. Yárfore Rasidong elakar mazé maiyafuaindóre tarár bañdi banai, bou banai raikké dé, cúndor cúndor maiyafuain. Aziya e Mok bagire zodi Bangladecóttu zodi Ruáingga kemfottú recón der hoilé, iín yassé begairotor hotá, begairot ki óit farar? Iín musolman, namdari musolman, hamor musolman, Israilor dalal ól. Hon Israilor dalal ól to? Tétollai ocóhai manúic Folotinor tole 8 bosór ói giyé goi, Bangladece rahám goijjé, Bangladecór focácone hondilla faáradari gorér, Bangladecór sórkare zaga diyé, bát diyé, faní diyé, Bangladecór e focácon, fulic óite, ref óite, senabahini óite, PPM fulic óite, Ruáinggare faáradari gorédde, taráre buzáiya zai. E jiníc ínoré bondó zudi gorí faredde óile Ruáinggar mufaatolla sámmolla bála óibo. Ar Ruáingga etokkán begairot, ar tabbígiri kén aijjó sári nofaré, Mog bagiré hána di, ar añárar de un, uite gorór ite 550 thiyar dóre beton buli hoór. 550 thiyalla bóliyoré, aziya soil, tel, dail, sement ókkol tuáñra engorí añçaiyóre doódde. Kiyamotor moidanor din Allar hañsé ki zuab diba? Aziya gór bari dú-dú moidan banai félaiyé Mondu Busidong Rasidongoré. Aziya kéror thal banai félaiyé, zaga zaga lac, zaga zaga kohón sára, dohón sára, jonaza sára, musolmanor lac ókkol, Hoiyasóri óite dóriyoré, aziya Taimmáhali óite dóri, Fundubarang óite dóri, Busidongor uore nise Mondu, aziya agagura Mog bagiye musolmanor lacoré zaga zaga gorí félaiyé, militarittún baré bec maijjé. Zalem Tren Min Aung Hlaingor militarittún baró, militari 60-70 bosór mariyoré zedún no mare, aziya terrorist Tun Min Naing dalal, Tun Min Naingor Mog bagiyúne, báca Mogúne, Arkanor, Mondu Busidongor manúic ókkolore ebáfe nijjattún zulum goijjé, jenosaid goijjé, ziyán hoibar moto noó. Zaga zaga onora zanon, faáre faáre Rohingyar háñddi sára, lac sára zaga onora soón sai. Zaga zaga soón sai. Morongot zaisón, Busidongor uottún Morongot zaisón, Naikkandong zaisón, Taimmáhali zaisón, Hoiyasóri zaisón, ekkuare fara thiañ mari félaiyé dé, gura gura baicca ókkol. Yárfor indi Mondur utore, Munnifara, Tunnifara, aziya doriyar hañsar mazé keéngorí manúic maijjé dé, onoráttu keéne boddac óiye? E Mogúnoré keéngorí tuáñra racon dor, Mogúnoré keéngorí tuáñra net dor, Mogúnor loi keéngorí tuáñra báfsaf goror? Hádis ibá tuáñrattú monot nái, ze ze koumor etteba goríbo, onusári goríbo, kiyamotor moidan íbar fáñte hácor óibo, hoódde no né? Ibá sóiyi hádis no né? Koum íbar fáñte hácor goríbo, hoódde no né? Tuáñra ze Mog bagir fáñte, zettót Mog bagir fáñte solafira goror, Mog bagiré fosóndo goror, aziya tuáñrar hácor Mog bagir fáñte óibo to hámaká. Allaré dhor asé ná? Sára pitibit musolmanoré maredde, musolmanor dalalir harone no né? Begairot, gairot sára tuáñrar maa loiyóre zuzzar, tuáñrar bóin loi, attiyo sózon loi, tuáñrar Rohingya koum loiyóre zuz diyé dé, rep goijjé hoódde, musolmane har odikar laijjé, musolmane hon uggúa haré zaiyóre rep goijjé dé asé, en dahait faribó né Moge? Hon musolmane Mog fara zaiyóre zur goríbo, fólana tosana goijjé dé, zobin hári loiyé dé, sombot hári loiyé dé, duan hári loiyé dé, goru sól hári loiyé dé, endilla ekkán hoçé asé? Aziya Mog bagir loi milibálla hoiyóre tuáñra gucona goror, Mog bagiré tel, dail, soil, omuk somuk indi fargara goródde. Tuáñrar moto begairot ól, tuáñrar moto hínsut manúic, cúoror nan manúic ar duniyait táibo né? Cúor ene begairot buli hoór. Cúor bóle ekzonor fiçor uore ekzon uçíl bóle nize mari táibar, ar Kuran Córifor ayat. Kuñure kuráiye bilai uddá bóle boddac nogoré. Kintu cúoror mesal diyé dé kiyólla, cúore bóle boddac gorí fare, eggúar fiçor uore areggúa uçíle. Aziya tuáñrar maa bóinor uore Mog bagi fiçor uore uiththé dé, Camila Tamila deikkó dé no né? Dalal ókkole endilla diyé dé, aziya tuáñrar maa bóinor uore Mog bagi uiththé dé, tuáñrattú gairot nái, tuáñra cúorottú kén hóraf ói giyó goi, cúorottú bar kén hóraf ói giyó goi aziya tuáñra. Hé? Engorí racon dodde omuk somuk dé begairot ókkol. Meherbani goríyore monot hoctho laile, al hubbu lillah, al bugzu lillah, ziyán hoiban Allar waste hoir, ducmana goille Allar waste, dustidari goille Allar waste. Ere honikka cátto nái. Allah beggúnoré buzí amol goríballá, Mog bagiré dat báñga juab diballá, zeduggún báiye mehénnot gorér, Arkanor zobinor mazé e mehénnotoré cófolota gorí Allar kudurotite tarare hefazot gorouk, tarar jan mal Allah hefazot.